de leur ride et 100% ont aussi observé une amélioration de l'élasticité et de l'uniformité. Regardez les photos avant-après de femmes qui ont testé le wrinkle filler sur différentes parties de leur visage. Certaines ont ciblé leur bouche, d'autres le dessus des lèvres, d'autres encore la zone des yeux. Ces photos montrent de manière inévocable l'efficacité de ce produit miraculeux. Le gel wrinkle filler favorise instantanément. C'est pas mal. Le résultat est pas mal. Arrêtez, vous allez réveiller Toto. Toto! Oh, la vie est dure, hein? Toto! Toto, tu veux chez Toto? Oh, mon bébé. Oh, mon bébé. Toto! Toto! Oh, mais dis donc, t'as le sommeil lourd, hein?